Donc maintenant, on passe pour une révision pour le CPC. Qu'est-ce qu'on dit pour le CPC? C'est un compte de produits et charges. C'est quoi le rôle? Qu'est-ce qu'on dit pour la balance? La balance, c'est un tableau, d'accord, son rôle pour déterminer quoi? Les soldes, seulement les soldes. Par contre, le résultat, donc voilà, le CPC, c'est de déterminer maintenant le résultat. Déterminer le résultat. Donc aussi, le CPC, c'est un tableau. Le CPC, c'est un tableau. C'est pas le même. Le bilan, c'est un tableau. Le journal, c'est un tableau. Le compte schématique, c'est un tableau. D'accord? Balance, c'est un tableau. Grand livre aussi, c'est un tableau. Compte schématique, tableau. Et le CPC, c'est un tableau. Mais le dressage ou bien la forme de chaque tableau, différent que l'autre. Que le tableau, elle a l'autre. D'accord, pour le CPC, qu'est-ce qu'on a? Donc, on a le premier colonne. Qu'est-ce qu'on détermine pour le premier colonne? En général, ici, on a des verbes. Voilà. Si, on a les produits et les libellés plus les comptes. On commence avec les classes, les rubriques, les postes et les comptes. Classe, rubrique, poste, 3 chiffres et 4 chiffres, on a un compte. Donc voilà, les libellés plus les comptes, les numéros. Il y a les comptes. On commence, quel compte? On commence quelle classe? 7 ou bien 6? Le CPC, c'est-à-dire la différence entre classe 7 et classe 6, les deux. Pour les résultats, c'est-à-dire pour le résultat, c'est classe 8. Pour déterminer le résultat, c'est-à-dire classe 8. Donc on commence avec la classe 7. Donc voilà, c'est les ventes. Ou ça dépend, les opérations, mais voilà. Classe 7, on passe pour la rubrique. Et la rubrique? C'est 71. 71. Classe 7, la rubrique 71. Automatiquement, خصنا ناخذوا la rubrique 71. هذوك لي مونطون اللي كيتعطاونا حنايا هنا غادي نقدروا ناخذوه مادام كسبنا هنا غادي نقدروا ناخذوا لي ليبيلي pour bien séparer وهنا غناخذوا اش لي مونطون. دونك عندنا حنايا مثلا لا rubrique هنا غادي نجيو نديروا هذاك لو كونت aussi possible pour le poste. Donc عندنا compte 71 11 vente de marchandises. Donc, elle dit que vente de marchandises, elle a fait un montant, je ne sais pas. Donc, tel, on passe. Il y a plusieurs opérations bien classe. D'accord, classe 7, c'est la rubrique. Je parle pour la rubrique. Les rubriques. Pour le CPC, en se basant avec les rubriques. On passe maintenant. Donc, voilà le total. Classe 6, c'est-à-dire les achats, on passe pour la rubrique 61. 61 et le compte 61 11. Achat de marchandises. Maintenant, on passe pour le résultat. هذا اش كيتسمى هذا؟ هاد لا rubrique 71 هو اش كيتسمى؟ Les ventes normales, ce sont des ventes courantes. Ventes, qui sont la rubrique des opérations, les produits courants. Les produits courants. Qui sont les charges courantes. Et donc, nous allons le résultat courant. Je n'ai le résultat courant. Il y a la rubrique 71 moins la rubrique 6. Voilà, c'est le résultat courant. هنا كنحطوا لا ديفيرونس. اشنا هو المونطون اللي كنا مثلا اكزومبل عندنا حنايا هنا واحد 100000 درهم وهنا عندنا 90000 درهم. لا ديفيرونس ايغال 100000 moins 90000 ça nous donne 10000. Le résultat courant, on peut dire le résultat d'exploitation plus le résultat financier. La même. Courant. Oui, aussi, voilà. On sépare. Si on sépare, parce que voilà,
l'exploitation, soit les ventes d'exploitation, les charges d'exploitation, elle appartient dans le résultat courant. C'est pour bien séparer. Donc voilà pour les produits courants, c'est-à-dire on parle pour les ventes d'exploitation. Exploitation, les achats d'exploitation. Qu'est-ce que ça veut dire d'exploitation? Donc voilà les opérations la société toujours. Donc voilà la différence, c'est pour le d'exploitation, courant d'exploitation. Donc maintenant on passe pour d'autres rubriques. On a commencé pour la rubrique 71 et la rubrique 61. Classe 7, mais la rubrique, quelle rubrique? 73. 73, c'est donc voilà voilà les financiers. Ils s'appellent les produits financiers. Donc les produits financiers aussi, c'est comme, je ne sais pas, comme un 150 000 dirhams. On passe pour la classe 6, c'est-à-dire la rubrique 63. Donc, si les charges financières. Donc, charges financières. Je ne sais pas sur les charges, on a 120 000, d'accord. Et maintenant, on passe pour le résultat financier. Donc, le résultat financier, c'est 83. Le résultat courant, c'est-à-dire le résultat d'exploitation, c'est 80. Donc, la rubrique, 1 semaine. La différence entre la rubrique 73 moins la rubrique 61 et nous donne le résultat, donc la rubrique 83. D'accord? Donc la différence, 150 000 moins 120 000, ça nous donne combien? 30 000. Et maintenant, on passe pour le résultat courant. Donc le résultat courant, c'est le résultat d'exploitation plus le résultat financier. Combien dans le résultat d'exploitation? On a 10 000. Donc c'est 10 000 plus 30 000 et la différence c'est 40 000. Les résultats courants. Résultats courants. C'est-à-dire, comment dire, les opérations. Et dernièrement, on a, d'accord, la rubrique. Quelle rubrique? La rubrique 75. Donc la rubrique 75, c'est les opérations non courantes. De temps en temps, les opérations. Donc voilà, c'est la rubrique les produits non courants. C'est pas toujours, des fois là, des fois, ils nous demandent donc pour la question de dresser le CPC ومعندنا 75 كنحطوا فيها زيرو، ما عندناش ممكن هذه نحطوا فيها زيرو وغادي نجيو لو ريزولتا داكور 65 ضروري ناخذوا واحد لا لين هنا بور سيباري، غادي نجيو ناخذوا هنايا لي شارج نون كورون، غادي ناخذوا فيها مثلا واحد 5000 درهم. ملي غناخذوا لو ريزولتا نون كورون شكون نديرو؟ زيرو ناقص 5000 درهم، زيرو ناقص 5000 درهم شحال غتعطينا هنا؟ موان 5000. D'accord. Donc le résultat عندنا حنايا le rôle du CPC pour déterminer le résultat. إذا هذا الريزولتا اللي عندنا في الفينال أشنو اللي باغيين حنايا؟ هي الريزولتا اش avant impôt. Donc هذيك لو ريزولتا avant impôt, comment il le calculer? Le résultat courant, le résultat non courant. Donc voilà, le résultat avant impôt, c'est le résultat courant plus le résultat non courant. Quel est le résultat courant? Il y a 40 000, donc 40 000 زائد ناقص 5 000.
دونك هذيك لو سيمبليس ديال لامولاسيون وكنحطو ناقص 5000. هاي ناقص 5000 مي جات 5000 درهم. شحال عندنا حنا هنا نيجاتيف؟ علاش؟ لان ما كانوش عندنا لي برودوي نون كورون، حنا خاسرين 5000 درهم. دونك عندنا حنايا 40 نحطو 40000 موان 5000 دونك ايغال موان 30. سي با موان 35000 بليس 35000. واش ربحنا ولا خسرنا؟ هنا واش عندنا بينيفيس او بيان بيرت؟ اسكو اون ان بينيفيس او بيرت؟ واش عندنا بينيفيس؟ سي فاسيل، ربح ولا خساره؟ عندنا ربح ولا خساره؟ وي كنا كندويو بالشرحه قبيله، هي قلنا لكم ملي كتكون عندنا زائد كتكون بوزيتيف كتكون ها بينيفيس. لا زائد علاش خساره؟ زائد واش هي ناقصه هي زائده؟ 4 المليون غنقصوا منها 5000 درهم، شحال غتبقى لينا؟ 3 المليون ونص. علاش خساره؟ علاش؟ غير كنقولوها هكذا كل شنو؟ راه باينه ملي كتكون زائد شي حاجه زايده عندنا، رابحينها. ناقص راه شي حاجه خسرنا. ها هي هنا خساره، هنا خسرنا. فين خسرنا؟ خسرنا 5000 درهم هنا. حنا كنا رابحين 40000 درهم، كنا رابحين 4 المليون، ولكن جات ديك 5000 درهم حيدت لينا. شحال ولينا؟ خسرنا ربحنا 40000 درهم في لي ريزولتا كورون وخسرنا 5000 درهم في لي ريزولتا نون كورون. شحال شافت لينا؟ 35000 درهم ربحناها. ولكن ماشي هذه هي اللي غنخلصوا عليها، هذه كتسمى الريزولتا افون، قبل ما نخلصوا الضريبه. هاد الريزولتا افون امبو كنديروا ليها اش؟ كتصحيح، كنصحوها. كيقول لك اسيدي لو فيسك حنا دابا غير هنا seulement on parle dans les opérations comptables, hein, comptables, avec les factures, les pièces justificatives, des jeux de vente, d'achat, le relevé bancaire. ولكن لو فيسك كيجي كيصحح. شكون هو لو فيسك؟ سيتادير لي ريغلومون ديال ديال لي زامبو. تيقول لك خاصنا كنكوريجيو هادوك اللي حطينا حنايا سميناهم شارج كورون اللي هما ديكسبلواتاسيون. يقول لك كاينه شي حاجه ماشي هي هذه. كوم ليكزومبل اللي ديجا هضرت لكم عليه، انا بصح كنبيع وكنشري، انا غادي انا لو كونديكتور لو شوفور دو لا سوسيتي، كنهز السلعه كنديها مثلا في الموين دو ترونسبور وحرقت الضو. الوقت اللي حرقت الضو راني غنخلص واحد البيناليتي، خلصت واحد 300 درهم. هذيك 300 درهم بيان سور غادي ناخذ عليها واحد لو روسي وغندخلوها كوم شارج، غندخلوها باننا خلصناها. علاش؟ هذه كوم اون بيناليتي. اذا غندخلوها هنا ولا لا؟ غندخلوها. غتدخل لنا هنايا كوم اون بيناليتي. كيقول لك لا سيدي خصك تزيدها هنا بانك انت ما ربحتيش غير 35000، لا ربحتي 35000 درهم زائد 300 درهم. هذيك 300 درهم انت اللي حرقتي الضو، ما احترمتيش القانون، رجعها. متفقين؟ غنجيو حنا دايرين اسوسياسيون كون باغ اكزومبل فوالا لي زاكتيفيتي سوسيال. مشينا لواحد الجمعيه وساهمنا معاهم مثلا بواحد 1000 درهم، ساهمنا معاهم بواحد 20000 ريال. 1000 درهم حنا شحال رابحين هنايا؟ 35000 درهم. غيقول لك لا سيدي ديك 1000 فين دخلنا ديك؟ حنا ما خديناش عليها غوسي، ولكن ملي مشينا عند لاسوسياسيون عطاونا الغوسي غنشدو هذاك غيتسمى عندنا حنا كوم برودوي. شنو هو برودوي؟ اذا غنديروا ليه لا ديديكسيون، غنقصوها. ما بقيناش رابحين 35000 درهم، غنوليو رابحين غير 34000 درهم. ديك 1000 درهم كتنقص لينا. كتقول لك لا لوا ليطا لي زامبو كيقول لك فوالا il encourage les sociétés pour donner d'accord des dons باش تعطي مساعدات للجمعيات. ومني كنعطيو مساعده للجمعيات راه كتنقص لينا، كنديروا ليها ديدوير، كنديروا ليها لا ديديكسيون، كنكوريجيوها. هذيك 300 درهم اللي خلصنا حنا ما حسبناش الضوء ما فوالا كنديروا ليها كنزيدوها على داك الارباح. علاش كنطلعوا حنا قد ما طلعت نسبه الارباح قد ما غنخلصوا لي زامبو بزاف، قد ما نقصنا نسبه الارباح غنخلصوا لي زامبو قلالين. اذا حنا على هذيك 300 درهم غادي نزيدوها مثلا هذه كتسمى ريانتيغراسيون، كنريانتيغريوها. ولكن هذيك 1000 درهم كنقصوها، هذه كتسمى ديديكسيون. تقول لك كتشجع باش فوالا ليطا اون جينيرال هاد لا لوا كيشجع الشركات باش فوالا كيكون عندنا هذاك التكافل الاجتماعي. هذا سي ان كود ديالها. ديال عطينا اكزومبل بور 300 درهم. هنا عطينا غير مثال هنا هذيك 300 درهم كيقول لك لا سيدي انت اللي ما احترمتيش القانون، دونك غتزيد ما بقيتيش انت ما رابحش غير 35، غتربح 35300 درهم واخا ما. دونك فوالا اذا هاد الريزولتا افون امبو كنديروا ليها اش؟ لا كوريكسيون. كنديروا ليها لا كوريكسيون، كنصحوها. وكومون كنصحوها افيك لي لا لوا ديال لي فيسك لا كوريكسيون كنكوريجيوها.
وما كنكوريجيو باش كل واحد كيكوريجي على راسو، نو راه كاينين دي كود. نعطيكم غير جوج ديال الامثله بسيطين كيفاش كنغيانتيغري وكنزيدو اي كومون ريدمير، سيتادير كنقصو في هذاك فوالا لو ريزولتا. دونك فوالا سي ان ريفيزيون بور لو كومون ديال لو سي بي سي.